Prostitution dey blow like bomb. Na why some girls dey kill their unborn child. Edakiika na 16 ezarenga omuri shaaha ibiri ez'omu kasheeshe. Leaders of Tomorrow niko keshongoro aka tutandikise kashonshorekye enshonga aha nshonga. Omugyenyi waitu yahikire omu studios, niinyija kumushaba ahikye aha kazindaaro atweyanjurire then tugumizeemu omu maisho. Abanyakazo, abantu mwena abahuriire radiyo egi, nimbaramutsya omu iziina rya Mukama waitu Yesu Kristo. Amaziina gangye nibanyeta Sabiiti Kashaka Ruth, nigo maziina gangye. Ndi Resident District Commissioner wa Kazo omusya nari omujwekyerwa wa Purezidenti omusya omuri Kazo. Omu nyikiriza ndi omurokore nkajunwa. Omu marital status ndi omukazi kandi ninkira kusiima Ruhanga ahabw'okushangwa ngu nshweirwe omushaija ahabw'okuba abamwe hati nibashwerwa abakazi bagyenzi baabo kwonka nshweirwe omushaija amaziina gye n'omwami Sabiiti Jones, nyine abaana bana, ndi omukyara omufumbo kandi nyizire kukora n'abanyakazo. N'abashemerererwa. Yebare munonga twakwakiira Bana rdc n'omurundi gwawe gw'okubanza kwija omu mbeho za 97.8 Kazo FM Omushomesa kandi tutware omugisha ogu n'okukwakira omuri Kazo. Mwebare munonga. Ningira ngu introduction ninungi munonga egyo abantu kukumanya obundi kyankiba kikuru abantu kumanyana n'owaawe ahu orikuruga. Ahabw'okuba ori omusya omu kicweka eki. Abakazi tugira amaka maingi, oruga omuka otaaha omuka. Ninzaarwa aha kyaro eki barikweta Nshwera Empango Empabura Bagyenzi omuri Rushere Town Council, Nk'enshonga Sub County, Kiruhura District. Kwonka ninshwerwa Kakiika Division, Mbarara City niho ndikutuura. Okay. Yebare munonga. Mbwenu obu Purezidenti kuza kukutoorana akatwire okoze Kazo onjwekyere, oine ahandi ahu obaire nookorera orugire nkahi? Ninduga omu disiturikiti erikwetwa Gomba ekasharwa ahari Mpigi. Nambwenu tubaire turi omu riijoni ya Greater Mpigi. Aho niho mbaire ninkorera. Nk'okuruga Kampala nooza Masaka nookiikamira aharikuza Mpigi omu tawuni orabamu oraba omu disiturikiti eya Butambala then otandika eya Gomba niyo erikwija ekaatana na Ishembabure. Okay, yebare munonga. Mbwenu naanye niinyenda ngu tutandikye. Niimanya ngu waahikize saabiiti nk'eibiri oizire omu disiturikiti eya Kazo. Kazo ogishangire ota? Kazo nkishangire eri omuka, n'omuka indeed ahabw'okuba set up ya Kazo nari oku Kazo eri, nikyo kyaro ky'omu kyanga eki naanye eki nazaariirwemu, eki naakuriiremu. Tata akaba ari omwahure Burunga kandi Archdeacon areka eri Kazo. So Kazo n'ekicweka ky'amagara gangye g'obwana mbwenu ninshemererwa okugaruka kwijamu. Ndi omuntu otakwetegyereza gye mihanda neekira kunteganisa so tinkagyetegyereize omuri Kazo kurugamu ninza Mbarara nari kurugamu ninza Ibanda tinkabitungire gye kwonka eki ndikumanya niinyija kubyega, niinyija kubyega nyinemu banywani bangye nibampabura kwonka Kazo ninkore. Ningireeba nka Nkore, nindeeba ngu niyo set up, ntungire omugisha gw'okukoreraho aheeru ya Nkore nk'oku mwahurira ngu mbaire ndi omuri Igomba, mbwenu n'omugisha kandi nikinshemeza kugaruka omu set up eya Nkore, kugamba orurimi rwangye hati kuri ndi aha ninfutana orurimi nindonda eby'okugamba. Yes, noorwana n'oruganda. Twakwakiira yebare munonga. Mbwenu niinyenda ngu tutandikye nootushoboorora ahabw'okuba ori omujwekyerwa wa Purezidenti. Hariho enshonga ahabw'enki Purezidenti akutumire Kazo. Hariho enshonga ahabw'enki yaabaire akutumire Gomba. Hariho enshonga ahabw'enki akutumire omuri Kazo. Kandi nk'omwebembezi nooteekwa kuba oine work plan. Saabiiti ibiri ezi waaherize omuri Kazo oine ebi waareebire, nka work plan yaawe neeyo noogira oti naanye kurugiirira ebi ndeebire, naanye ebi nyizire nyetebeekaniise kukora, ebi nibyo nkubaire niinyenda ntandikireho. Kandi naiwe nk'omuntu, nk'omwebembezi, haine ebi okunda na n'ebi oyanga omu buheereza obu. Tindikumanya nk'oku tutandikira ebi oyetebeekaniise kukorera Kazo. Yebare munonga. Nkaheerezibwa ofiisi kuruga aha Mwami Muhindo Aminadab ebiro munaana by'Okwakabiri. So nooreeba ngu mmaziremu ebiro nka ikumi aho. Kazo of course eki president antumire kukora ninkishoboorora nti ofiisi ya Kazo hati ei nshutamimu tekwetwa ofiisi yangye, neeyetwa aha sitampu neeyetwa Office of the President kwonka erikushangwa Kazo kandi erikukorwamu Resident District Commissioner. N'ahabw'ekyo nikikworeka ngu kwokwo nk'oku eiziina ririkugamba ndi omujwekyerwa we, ninkora omu ofiisi ye. Mbwenu eki purezidenti akora omu ihanga nikyo ndikukora omuri Kazo. Mbwenu ekyo niki? N'okureeba ngu obuheereza bwahika aha bantu. Buri buheereza bwona obu gavumenti ya rwagati erikuba eteekateekire kuruga omu kabineti kuza omu paramenti kuhinguzibwa kuza omu minisiturizi, obuheereza obwo Niinye nshemereire kureeba ngu bwahika aha bantu ba Kazo omu muringo oguhikire, omu bunaku obuhikire, omu muhendo oguhikire. Mbwenu ogwo nigwo murimo mukuru. Omurimo ogwa kabiri n'okureeba ebyetengo ebiri omuri Kazo, nkareeba ngu byahika omu myanya ei bishemereire kuzamu eine answers zaabyo nari eine okuhikiiriza kwabyo. N'ahabw'ekyo ndi ahagati ya ofiisi ya purezidenti n'abantu ba Kazo. Ekyo nikikworeka ngu ku ndaabe mpikire aha, nshemereire kureeba ngu omu bunaku obu saaviisi nari obuheereza oburikwetengwa ahabw'okuba obuheereza obundi nibugumizamu nk'oku bituura kwonka hariho ebyo ebigwa ebiija bitamanyirwe mu kuteekateekirwa. Ebyo nibyo nyine kutandikiraho kureeba ngu hati obu obunaku niki ekiizireho ekirikwetenga obuheereza kuteebwamu amaani, kushuura abantu boona ab'emikono yaabo erikukwata ahari ekyo okareeba ngu kyakorwa. Nka gavumenti erikutegyeka oku eri NRM, nyine kumanyana nabo kureeba ngu n'owaabo hatereire. Mbwenu ku naahikire aha naatandika na disiturikiti eya Kaawo eya Diisi ahabw'okuba niyo eine emirimo emihango ei erikuheereza omuri Kazo. N'ahabw'ekyo ku naahikireyo naashanga hariho ekintu ekitwireho ekya Corona virus, egyo nimugimanya endwara ekiriho tekakizire, tekatungire gye mibazi, n'ogw'okugyema gukiriyo nigukirondwa. N'ahabw'ekyo nshangire ngu habairemu abantu okuruha n'okumanyiira ekintu. Tumanyiriire Covid twayenda kugitiinuuka kandi tikihikire. Covid n'endwara mbi, neita kandi neesaasa munonga. Neita neereetera n'omuntu amagara ge kuruga omu buhangwa bwago, obumwe kuguma atagarukire kuba gye. N'ahabw'ekyo nikiba kirungi munonga twagyerinda okukira okugiraguza. Mbwenu ndeebire. Abantu kunaaba omu ngaro tibaakikifaho, abantu okureeba ngu omu takisi bashutami beehaire emyanya tibaakikifaho, abantu okureeba ngu nibagyenda beeshembire aha munwa n'enyindo, obuntu obwo n'obw'okushemba eminwa hamwe n'enyindo. Abantu bwa sanitayiza obwa kemiko obw'okunaaba bwanguhi kandi bwine otuntu twabwo tukye tw'okutwara yaaba ori mushaija yaaba ori mukazi okakatwara omu nshaho yaawe okareeba ngu obumwe abantu abamwe n'okukira munonga itwe Abanyankore okuramukanisa batakwataineho nikibarema. Ku arikukwata aha saati nari aha kiteeteeyi ky'omuntu abara ngu obwo tiyaagira nshonga kwonka nimuba mwakwataho abantu baingi n'ahabw'ekyo naho niharugaho. Akakooko. Mbwenu nikyo turikugirira ngu obundi waareeba otayenda kufutsya omuntu, waamukwataho, rahuka oyefuuhirire onaabe. Nari waaba oine amaizi, naaba omu ngaro emirundi mingi. Naaba omu ngaro. Tutamanyira corona, ndeebire ngu hati twine kugarukamu buri puroguraamu ei turaatungye tukagamba aha mitendera nari aha miringo ey'okurwanisamu endwara egyo. Tukagaruka tukagigarukaho, ndeeshangire ngu. Tukabirugaho nitugyenda nyekiro kurenga shaaha ishatu. Corona ekaba endwara nk'ezindi. Nk'ezindi waashusha oti ni senyiga nari ni flu nari n'orukororo haza egi n'endwara mbi. Nambwenu niinyenda kubashaba okusaasirwa ahabw'okuba nyekiro abantu tubakwatsire abahenzire amateeka ago. Ahabw'okuba ndeebire kiri ekintu ekishemereire kufuubwaho. Mbwenu niinyenda kubashaba abanyakazu tutaza kuhika aha kuraara omu pooriisi omu kihome. Nimbeshengyereza ngu twerinde shaaha ishatu tiz'okutaaha. Ez'okutaaha ni shaaha ibiri, shaaha ishatu okahika omuka. Ahabw'okuba baakushanga nootaaha still nibakukwata. Mbwenu nimbeshengyereza mutashiisha obugyenyi. Ekizibu ky'omugyenyi ou barikweta rdc we naareeba n'okwezi. Mbwenu nimbeshengyereza banywani bangye tworobere amateeka. Shaaha ibiri tandika kukinga, tandika kwohereza abantu kuruga omu mwanya ogwo, tandika kusiibura, tandika kuragana oreebe ngu shaaha ishatu ori omu kompawundi yaawe nari omu mbuga yaawe nibwo otarikwija kukwatwa. Mbwenu ekyo ni kimwe aha bi nshangire biri eby'okufuubwaho kandi eki tutandikiireho nyekiro, abantu abo twaza kubarabamu, twabareebamu twareeba ekibaire nikibagyendesa eshaaha ezo, nikiija kushoboorora bingi, nikiza kushoboorora n'enamba ya kabiri ey'ejo ei nshangire ngu ehikire omuri Kazo kandi twataho okukoma nari okutsiba karantiini. Mbwenu abaingi abarikwenda kukora eby'okufurura ente nyekiro nabo nibeeshereka omu myanya egi etakukinga. Mbwenu nakyo ni kimwe aha bi tubakwatiire. Abandi nitwija kushanga omu biiruka byabo baine emiguha, nitwija kushanga baine obubonero. Mbwenu ebyo byona nitubironda, eriizooba nituza kubironda, abarikuvunaanizibwa omurimo ogwo nibaija kubironda. Mbwenu ejwa eizire. Ejwa tekurwarwa bandi boona, tekurwazibwa abandi boona, naitwe tikugirwaza, itwe abeebembezi. Ahabw'enki naitwe abeebembezi? Ahabw'okuba ente eziri omu rukazo n'ez'amaka gaitu agu turikuzaarwamu, agu turikushwerwamu, agu turikuhingiramu, agu turikushweramu. So ejwa naitwe tugirwarize, itwe abeebembezi. Kandi eky'omugisha mubi naitwe twine kugirwanisa nari eky'omugisha murungi waaba okikunzire. N'ahabw'ekyo niinyenda kubashaba ngu ejwa twine kubanza kugyanga. Eky'okureeberaho eki nkukira kuteekateeka omu mutwe gwangye n'ekirikugira ngu okurwaza ejwa n'okugyanga ni nk'okuhana omwana nari okumworora. Omwana haine ekizibu ekibi eki arikukora okamuteera munonga nari okamubonereza munonga. Nyowe ahari tata nkakura ndi omutetsi munonga mbwenu akaba atakanteeraga ekirikurenga aha kunkwata emikono yombi akantsibura ori aha mukono. Kwonka tukaza omu nsi mbi tinkwija kugigamba erikutiinisa baamutumayo yaaturinda okurya ebya bureeka. Akaba atweta hamwe atureetera ebi maawe yaareeta kare tubirye aha bureeka abaana baaba bari aheeru nibagura ebi abantu baareeta aha ishomero. Kwonka nkaba nyine munywani wangye yampa ebinyobwa haza bikarangire haza dadi yaashanga naatandikire kubirya. Akandibata aha kutu n'enkaito kumigira ahansi. Nkahurira naatiina. Ntakareebaga nanteera, yanteera atyo n'omunyaafu kandi yanteera ndibatiire omutwe. Naahurira naakitiina naamanya ngu ekyo n'ekintu ekitakubaasa kugaruka kukorwa. Kandi nkarugaho naarugayo ntakagarukire kukikora. Mbwenu ejwa nayo twine kugyanga tukakorera abanyabuzaare baitu eki tutabakorera. Nkashanga ente za tatazaara nibazitwara kuza kuzeeshera omu faamu endiijo nkazikwata. Ahabw'okuba ni tatazaara nkagyenda nkamushaba okusaasirwa bwanyima kwonka ente zikakwatwa. Mbwenu niinyenda kubashaba abanyakazi ngu twena twangyejwa kandi tumanye ngu omu kwangyejwa twine abantu baitu abatuhikire abu turaakwateho. Mbwenu nk'ente emwe erugire kwokibwa. Omuri Kazo. Omuri Kazo omwo. Ahabw'okuba abantu baabaire bacwire obwengye bw'okufunya bari omu kishaka, ente eri omu nguuto. Akaguma naagitereeza omu nguuto agireka eguma neegyenda aguma omu kishaka. Mbwenu We ari omu bishaka, we ari omu bishaka atakureeba. So ente ye ekwatsirwe omuntu we yaabura kwonka ente yaayokibwa. Kandi ku twagizire orukiiko ni kimwe aha bintu ebi twacwiremu ngu bibeho. Ente ezirikugyenda omu biro by'ejwa zookibwe, yaaba ni roore yoona, yaaba niki mbwenu bantu ba Ruhanga mwe murinde ente zaanyu zitagira geehena yaazo, muzirinde zitasya omu muriro, muzirekye kuzifurafurira, abaine ekizibu ky'amaizi muronde oku murataasye amaizi omu faamu mukagyendesa amaizi kwonka mutagyendeise ente. Ku oraabe otuura oine orikukwesherera ari hare naiwe, hati tikirikubaasika ahabw'okuba ente terikugyenda mu karantiini. Mbwenu ebyo hati nibyo ndikuza kutandikiraho omuri Kazo. Nk'oku naabagambira ekya NRM nka sitting government nari gavumenti eri omu bushoboorozi, nyimwazyo nshutamire na DEC na ba chairman ba NRM ab'amagomborora, nabo twashoronzya enshonga ezaabo kandi twacwamu amazooba g'okugaba amagaari, nago niinyija kugabagambira kwonka eriizooba naaruga aha nituza kugaba aga Kazo Town Council. N'aga Kazo Sub-County. Reero n'agandi amazooba agaraakurateho nitwija kuba nitugabiheereza. N'ahabw'ekyo nitwenda ngu amagaari ago mugumizemu omurimo. Abajwekyerwa ba NRM mugumizemu omurimo, mugumizemu mobilization. Omuri ekyo ninyebaza munonga mugyenzi wangye Omwami Muhindo owa Minadab n'omuhwezi we Kamukama Nicholas okureeba ngu babeebembeire gye. Kazo yaatunga 98.5 nari 98.5 omu kuhagira Ow'ekitiinisa Yoweri Kaguta Museveni. Nimbeebaza munonga. Nyowe ninduga omu disiturikiti erikuzaara Kyagulanyi, Purezidenti owa NUP, nambwenu itwe tukafayo twatunga 48. Baatusinga kwonka naitwe tibaatusingira ahari busha twagira ebi twaihayo. Yes. Kandi omu ba MPs naitwe twabasinga twagira babiri baagira omwe. Omu ba chairmen LC3 twabasinga twagira munaana baagira omwe. Mbwenu nimureeba ngu enshonga neesiisikarira ahaiguru. So itwe ab'ahansi tuhame, tugumizemu tupuraninge kandi tukore. NRM egumizemu neeyebembera. Ekindi n'okuhurira obusaasi bw'abantu. Kwonka omuri eki niinyenda kubashaba ngu kitarenga. Mbwenu Gomba niyo yaabaire eri disiturikiti yangye y'okubanza. Haza abantu ku baashangiremu okuhwerwa bampenda, baayanga kuza omu ofiisi ezi ezindi. Buri busaasi bwona bwija omu ofiisi ya rdc. Kwonka ku naagyenzire nimmara omwanya, naayega okugira ngu Emishango ey'obutaringaaniza eyotsire neesaasa abantu, obundi ey'okuribatiirira obundi owaakukiza esente nari owaakukiza obushoboorozi, neekwata ahari rdc kandi ruriyare ningikoraho. Kwonka tihariho okora wenka. Purezidenti akataho endengo, hariho orurengo rw'okubanza, hariho orurengo rwakabiri, hariho orurengo rwakashatu, hariho orurengo rwakataano. Mbwenu nkaabaire nimbashaba ngu ofiisi ezi ezo turabemu. Kwonka n'obu waakuba otainemu matsiko maingi ahabw'okuba n'eky'obuhangwa, chairman LC waanu naazaarwa omu seeri egyo. So nooshanga obundi oshobize ari ishezaara nari ari ishento ataine ku arikumugira obundi amigamu abandi kwonka arabayo. Reero ku orahurira otaamarwa obone kweyongyerayo. Reka kumuguruka oti ogu. Niwe ishezaara ogu ou ndikuhababira. So bamwe abantu nibatandikira ahaiguru omu mwanya gw'okutandikira Gomba nkashangayo Muzegwa buri kintu kyona kwenda kutandikira omu ofiisi ya rdc. Kwonka na kakye akinshutamire omuri Kazo, bingi byaizire kandi bitaine bihandiiko by'enyima. Mbwenu omuri eki niinyenda kushaba abantu, ekyakubaire kiri kirungi ku oraaze kwija omu ofiisi ya rdc, ku waakutari kwirukangirira eky'ahonaaho ekirikuza kufa hati hati, banza orabe omu bandi n'okukira munonga Kooti ya LC1 na kooti ya LC3. Haza ku orareebe butaakumara, obone kwija omu ofiisi ya rdc aha nshonga ezirikukwata aha busaasi bw'amagara g'abantu aga butoosha, nk'emishango y'amataka, nk'emishango y'ebintu ebirikuhaanisibwa obundi omuri naakuha eki wampa eki obundi kutainganisa, obundi omwe akaiba mugyenzi we, emishango nk'ey'esente za kafuna. Nari money lending oku bakukyeta kwona, ebintu nk'ebyo bikaba biri nibyenda n'abandi babanze babishwijumemu reero baije owa rdc byarema okwo. Kwonka nagwo nigumwe aha mirimo yangye ei nshemereire kureeba ngu yaateebwa omu nkora. Mbwenu hati ekindi eki nshangireho. N'okwigura amashomero. Amashomero gaitu gariyo nigaza kwigura, naakoragane na DEO turiyo nitutaho puroguraamu y'okureeba ba headmasters kureeba oku beeteekateekire okukira munonga aha nshonga z'okwerinda endwara. Yes. Okay. Yebare munonga. Naanye nzire ngu tugarukyeho kakye aha nshonga ekwatiraine n'ejwa ei waagambaho. Indeed omu bwire obu oiziiremu, oizire turi omu bwire bwa karantini n'obutsibe. Omu disiturikiti ei orikurugamu eya Kiruhura for example, ebiro bitaano by'okwakabiri, Commissioner in charge of Animal Health akahandiikira akaba naahandiikira DVO n'abandi abeebembezi ba disiturikiti naabagira ngu Kiruhura baagita under total quarantine. Haza Kazo noomanya ngu amihiirirane Kiruhura nayo eine ejo, Kazo naitwe nikwo okwo. Nituteekateeka ngu naitwe turi aha risk y'okuza omu kintu nk'ekyo. Kwonka aheeru okwo omu bantu abatuhuriire hatwire hariyo complaints. Abantu nibagira ngu gavumenti ekakora ogwayo, yaayehoreza omubazi ogw'okugyema amatungo gaabo. Kwonka abantu nibabaihaho sente. Tukahostingaho chairman wa LC5 wa Kiruhura kandi orikuza kuba owa Kazo hati Rev Samuel Mugisha Katugunda na bagyenzi be batugira ngu Kiruhura bakatandika nibaha abantu siringi 5 aba Kazo nabo bazitoya bagira ngu mbwenu Kiruhura obu yatuzaire ekataho 5 naitwe katubahe siringi 5. Zaruga ahari 5 hati nituhurira ngu abantu abashaho nibegyerekyera. Ohurira ngu omuntu bamugira ngu buri nte n'enkumi ibiri, hari ab'enkumi 3, hari ab'enkumi 5. Tindikumanya ekyo kyo noija kukikorera ki ahabw'okuba n'obuzibu bw'amaani omu butsibo obu, obu abariisa bataine eki barikubaasa kuguza kandi amatungo gaabo n'ag'okuragura. Hati ekintu eki omu rukiiko kikareetwaho, enshonga egi ekagambwaho, haza niyo resolution namba ya kashatu, tukaheereza DVO omurimo gw'okutureetera clear communication, ebihandiiko ebyarugire omu ministry ebirikugamba aha kushashurwa kw'abarikuteera ebikatu ebyo. Ahabw'okuba nyowe kakye aku naabaire nimmanyaho, nkahurira ngu n'okwa busha. Nkahurira ngu extension workers nari abashaho baitu abarikuza omu matungo aha magomborora bakahabwa zaapiki n'amashita gaazo n'akasente kakye k'okurya k'okugira ngu bagyende bateere emibazi egyo. Kwonka egyo ekerugumba. Mbwenu nk'aha oku hari Kazo, tushabire DVO ngu atutungire ekihandiiko ahabw'okuba gavumenti terikubaasa kwohereza ekikorwa ky'okukora kitaine guidelines, kitaine ngyenderwaho erikworeka oku kiraakorwe n'orashashure ofiisi egyo. Nikiteekwa kuba kiriho. Mbwenu twine amatsiko ngu naakitureetera haza reero nitugaruka aha nitugambira abantu boona kumanya oku bashemereire kukitwaza. Okay, ekikwatiraine n'eki waaba wagambireho nk'egyo example y'omuntu ente eri omu nguuto kwonka waaba ori omu kishaka ente n'obu kiri ngu ente tizishemereire kuba nizigyenda kwonka hariho abariyo nibakora nk'ebyo. Tukaba twatungire reports last week for example nk'omuri Burunga emotoka ekaija yaapakira ente yaazitwara tibakumanya ahu yaazitwaire. Hariho endiijo roore ei barikugira ngu ekapakira ente hoona nabwo yaazitwara Kasese. Niziruga omuri Burunga yaaraba Nkungu na Buremba n'ahandi. Tindikumanya omu implementation y'ebiragiro ebi ebya karantiini, mwine bylaws ezi murikwenda kutaho, nimuza ku reinforcinga muta ebiragiro kureeba ngu really ku kiraakire ekiragiro ngu tihaine ente eshemereire kuba neeruga omu faamu kuza ahandi, byakora? Emishango mbwenu amateeka ebiragiro biriho ebirikukwata abantu abo ebirikworeka ngu waakora eki nooba ogwire kandi nooba oine omushango ogurikushusha guti. Eky'okubanza ente ezo nituronda origin yaazo nibyo nsheyaringire na ba chairman b'amagomborora nyimwabazyo baine kutuhwera bo nk'abari omu bantu kumanya eka ei zaarugamu. Ogwo orikutunda ente omu karantiini niwe turikutandika nawe ahabw'okuba ashemereire kuza ow'omushaho etaine ente egyenda etaine kipapura. Mbwenu we ku araabe ataine kipapura ky'omushaho ente egyo neeza kugyenda eta? Ekyo n'eky'okubanza. Ogwo orikugitwara aine omushango ahabw'okuba neeba eky'okubanza neebarwa nk'eibirwe, ekyakabiri neeba ehenzire ekiragiro kya karantiini ky'okugira ngu enyamaishwa zitagyenda ensi yaaba erwarize nari ekomire. Kwonka ekikuru ekirikubandizaho kimwe, n'owaroora orikupakira ente zitaine baruha y'omushaho nawe naaba aine omushango. Mbwenu owaroora orikumutaho omushango oroore waagikwata, owa naazitwara oziguzire yaakwatwa, ogwo owaaziguza yaakwatwa, abandi tibarikwija kukigumizamu. Kureka itwe eki turikushaba nk'abeebembezi, titurikubaasa kuba omuri buri mwanya gwona nka Ruhanga. Mbwenu nitushaba ab'okukwatanisa nabo. Nyowe ensi ei ndigiremu eka eri ensi etuura neejwa ebiro byona. Bo bakaba bagira karantiini y'emyaka ebiri eshatu. Kwonka mazireyo emyaka 2 n'ameezi 3, nkakoragana nabo titwagaruka mu karantiini n'omurundi n'ogumwe. Ndigireho naarugayo tutakazaga mu karantiini. Mbwenu niinyenda kubashaba ngu abantu ba Kazo baikiriza twakwatanisa. Karantiini egi nitubaasa kugirwanisa mbwenu okugira ngu roore etaine ahu erikuza kandi twine enguuto abantu abariho abarikubuuza hati ahabw'enki bo nibaza kufa n'ahu erikuza. Ku erikuza aha nguuto kandi eine ente kandi ente zitarikwikirizibwa kugyenda neebarabaho eta? Kanshangire Kazo yaahingwize abantu kukuuma ebyanga byabo. Mbwenu niinyenda kubashaba nambwenu nyimwazyo kigambirweho chairman w'egomborora ya Burunga owa sitampu atari owa NRM, Omwami Samwiri. Rumari. Niwe akigambireho yaagira ati, Beitu obu mucwera abantu orubanja ngu nibarya ebituga, nibabihaabwa oha? Ati, Nibireetwa ebinyonyi ahaiguru, ati tiimwe? Nari ku muraba nimugira ngu ku harikuzaho abantu aha nguuto nibabatugira, ahabw'enki imwe bakama b'amaka, bakama b'ente, nimwanga kwegiiraho? Nambwenu we agizire ngu omu kyanga kye ku arikushangaho omukozi w'omuntu amukoma, amuteera amubinga ati, Irooko iwe orugyeho, mukama w'eka yaizire. Ahabw'okuba naitwe twine eki twine eki turikupurotekitinga, eki turikurwanaho. Mbwenu ku orikuguma nooyehereza omukozi, obundi nibaba bakutunga obusente bukye bakareka ente ekarabaho ngu terikumanywa ahu erikuza. Kashi niiba niikizayo, zishemereire kugarukira aho zikakwatwa. N'ahabw'ekyo abapoliisi bo purobulemu yaabo ei bangambiire ni patrol vehicle yaabo ni nkuru neebareebya. Ekyo tukiteekingire apu tukihaireyo omu ofiisi ezirikukikwataho ekyo. Kwonka niinyenda kubashaba abantu ngu tihariho roore etaine ahu erikuza. Amaisho ku gara nigabaasa kugireeba. Tikirikukurema kuteera esimu okakwata akaboda okagikurata. Roore tekutsiga kaboda. Gikurate ogyende nooteera esimu, nooteerera pooriisi eri omu maisho. Ogire oti nkuratiire roore, ni roore namba egi n'egi, eine ente kandi yaaziiha omu seero y'akazu nari omu seero ya nkahi nk'oku muziine. Ekyo nikyo kirikubaasa kukiihaho. Still ekikwatiraine n'omu kugyema ente ezi, haba hariho farmers abamwe abakukompureyininga nibagira ngu omubazi ogurikuteerwa, abashaho ku barikwija obumwe bateera ogutahikire, bateera miiri zitahikire kwenda kushaazyaho obundi kuza kuteerera ondiijo owaabaha sente. Ekyo kiza aho. Nangwa n'ebimwe ebicweka harimu kompureintisi ez'okugira ngu haine abantu abakwijamu batari na bashaho ba gavumenti, Bakupuromisinga farmers ngu baine omubazi ogu baine gukubaasa kukingira ente zaabo endwara kwonka bakugura sente nyingi 800,000 kugarura ahaiguru. Ebintu ebi timbamanya ahabw'okuba omaziremu obwire bukye timba ku oraabe waabihuriireho. N'obu naakuba ntakabihuriireho kwonka ka nshabe abanyakazu mutakaayita. Mbwenu ku oraabe nooyenda kugura omubazi ogundi aha rubaju, ba oine omushaho ou orikwesiga ngu naaza kukora ekihikire. Kandi ekyakubaire gye, itwe nk'abeebembezi okaaturabireho otugambira oti naakonturakitinga Dokita so and so. Tumumanya so that ekiraarugyemu kyona kyaba kitari kirungi nitumanya ow'okufa nawe. Ahabw'okuba nimwija kuturemesa okubareeberera buri omwe yaatamu ebye. Nitwija kukubara nk'ogyemire kandi nyenkyakare tureebe ente zaawe zaakwatwa. Mbwenu tukaabire nitubashaba ngu murekye tugyendere hamwe. Tindikugyema abantu kutegyereza ogwa gavumenti baaba nibabaasa kwetungira eky'aha rubaju. Kwonka tuhwere otuheereze information erikumara kugira ngu ku haraagire ekyabaho tube nitumanya ngu okateerwa nanka, akateerwa omubazi gurikwetwa guti kandi akaba naateera doozi erikwingana eti buri nte. So ku kirishangwa ngu kikaba kitahikire. Tubone omuntu w'okuvunaana. Kwonka ku orikufa okureeta omuntu yaateera okwo amaizi, yaatamu amaizi omu bomba yaakuteerera, nyenkyakare noogaruka nootureetera ejo omuri Kazo kandi obu twine amatsiko ngu eriyo neerugamu. Ekyo ni kimwe. Ekyakabiri tubaire tucwiremu omu rukiiko oru twagizire ngu tuhindure aha muringo gw'okugyema kugira ngu tugyeme aha, tugurukye tugyeme aha. Ngaaha. Kureka tukagira ngu ahu arwarize ahu turikumanya. Twaba nitumanya ngu seero egi erwarize, tubanze na seero ezigyetooroire tubanze Mutakagyemire egi erwarize. Kasha erwaire tekugyemwa, egyo neeragurirwa. Nooragurira noogyema ezitakakwatsirwe. Hati eki beeta buffer zone, nk'oku abahiigi nari abahingi batema ekiina kwetooroora omusiri ngu enyamaishwa zigwemu. Zitacwekanisa kuhika okwo. Mbwenu ekintu ekyo nibakyeta buffer zone. Hati ogwo orwarize nomwetorooza abagyemire kugira ngu ku erikuba etakwatsire abo abamukuratiire neeba etaine ku erikurenga kuza ahandi. Mbwenu tugizire ngu twamanya cells ezirwarize tuzetoroore tube nizo twabanza okugyema. Tugire ngu omuri Kazo sub county cells ezirwarize n'emwe ibiri ishatu ina katuzetooroore. Tuze omuri Burunga sub county same thing. Kandi tube nitwenda ngu DVO aronde puroguraamu oku yaagikora tu withdrawinge abashaho omu magomborora goona aba extension workers bakore nka tiimu. Baze omu kaanya kamwe bakakora omu izooba rimwe, baze omu kandi. So kituheereze puroguraamu, kituheereze oku twagyenda n'oku twarinda amasyo g'abantu. Ahabw'okuba nabwo ku orikuba otabaire mwegyendereza munonga, itwe twenka. N'enkaito zaitu n'ebi twakwata nitubaasa kwija kuhereeruka nitutwara ejo. Mbwenu tubaire nitwenda ngu tukikore tutyo, tuhandiikire resolutions zaitu za meeting egyo, turiyo nituzigyenderaho. Niinyenda kubuhuumuriza Abanyakazo ngu ejo twaza kugirwanisa, eki turikubashaba n'okutuha emikono. Nk'oku waagamba nka rdc tokukora wenka, noyetenga kukora n'abeebembezi abandi. Egyo ehururu ei turimu ey'ejwa, bo abeebembezi waabahugwire kureeba ngu nimukora nk'ekitori kimwe? Nirwo orukiiko oru twagizire. Mbwenu disiturikiti ekigyebembera kyona ekikuru n'orukiiko oru barikweta Security Committee. Security Committee chairperson waayo ni rdc kwonka erimu DISO, ahabw'enshonga eya information, erimu CAO ahabw'enshonga ey'eby'obutegyeki, erimu chairman LC5 ahabw'enshonga y'abantu abamutooraine, mbwenu twinemu ebitongore byona, erimu police ahabw'enshonga ya policing nari okukuuma obucureera bw'eihanga, mbwenu buri head wa department arimu kandi ekyo nikitureetera okutunga emikono yoona erikukwata aha magara g'abantu. N'ahabw'ekyo abo ku bakushutama niyo tiimu ei ndikwetenga kugira ngu baagira ngu hariho ebisharira ebi abantu batandikire kushiisha, tuba twine kawo tumugira ngu gamba na head wa natural resources areebe ekintu ekyo ngu tikyakorwa. Baagira ngu obushuma bweyongyeire nambwenu haza haine omuntu ogumire naagambira omu rukiiko obushuma obushuma. Then aho nituba twine police tubabuuza what are you doing imwe ekyo mukikozireho ki? Nari iwe DISO notuha information ki obushuma obwo niburuga hi? Harimu abantu baingi abarimu abatakwetegyerezibwa nihaiba abantu abaitu ab'omu ba butoosha obushuma obu twine n'obw'enki n'obw'ente n'obw'okuhenda amaju what security measure can we put? Mbwenu nikwo turikukora tutyo. Ok, ka tuze aha nshonga ekwatiraine na n'abaana okugaruka aha mashomero. Kutandika na kibanza ky'Okwakashatu, abaana nibagarukayo. Aba abari omu kiraasi ezi ezikukurata ez'akamaririzo. Abo ekyamukaaga, ab'orurengo rwa purayimare, siniya ya kashatu, siniya ya kataano na n'abandi. Haza noomanya ngu abaana baherize obwire bwingi omu maka. Kandi nka sosayate egi yaawe ei waagarukamu ey'okuzaarwamu ey'okumanya, hakirimu emize y'okuhingira. Abamwe abaana tituri shuwa ngu nibaija kugaruka aha mashomero obundi nibabaasa kubaho kubihingira. Enforcement ya ofiisi yaawe kureba ngu abaana aba boona baagaruka aha mashomero nk'oku baabaire nibashoma. Enforcement yo eine kubaho kwonka niinyenda kubanza kusiima abazaire mwebare munonga okurinda abaana omwanya gurikwingana guti. Ahabw'okuba butoosha mubatanire mbu n'abashomesa. Mbwenu mugizire omwaka gwona gwijwire bakakinga Okwakashatu, abaana nibaza kugarukayo Okwakashatu. Mbwenu mwebare munonga omwaka gwijwire murinzire abaana baanyu. Nitubeebaza nk'abeebembezi ba gavumenti ahabw'okuba naitwe n'omurimo gwaitu mbwenu mwebare kugutukwatsa. Mbwenu abakye abakyemirwe mukuhingira abaana nyabura mwe mukozire kubi. Abaana abo sayansi neetwegyesa ngu amagufa g'omwishiki kwikiriza kukomoroka kuzaara ni yaaba yaarengize emyaka 18. Kwonka ebiteekateeko bye obumwe nibiba bitakakuzire kubaasa enshonga ezi arikushanga omu maka. Mbwenu tukabe nitubeshengyereza ngu abaana bashome. Ensi eya hati neekorerwamu abashomire. N'omu bushwere bwe naayetenga kuba ashomire. N'omu bi arikuza kukora naayetenga okushoma n'okwetegyereza. Mbwenu abakyemirwe mukabihingira nari mukabashwererera mutusaasize kandi naimwe mwehereize omurimo muhango gw'okuguma nimureeberera amaka g'abaana baanyu nka kare oku kyabaire kiba. Kushanga omushaija naareeberera amaka munaana, aine eka eye, aine amaka g'abatabani mushanju, nago goona niwe arikugareeberera. Ekyabaire kireeta obumwe n'abakazi kugyemeserezibwa kubyama n'abashaija batari baabo ahabw'okuba nibo barikureeberera eka. Kiine ebizibu bingi, ku turikuba nitukigambaho timurikukyetegyereza, kwonka ogwo omwana ou orikwohereza ari omwereere, ku arikushanga ishezaara nari abaramu abataine Ruhanga, nibaija kumukozesa boona, oshangye omwana waawe yaagiire omu bizibu. Mbwenu tukaabaire nitubeeshengyereza ngu mutakikora, abakozire abakyemirwe mukakikora, mukozire kubi. Kwonka itwe hati omurimo gwaitu n'okufayo kureeba ngu abo abatakagiire mu kabi ako baagaruka aha mashomero. Amashomero ago twine ba inspectors of schools. Tugambire nabo kugira ngu bareebe ngu nibareeba registers z'abaana oku zahereerukire ziri so that we look for those kwenda ngu tureebe abo. Tubaronde abatakuhuumurikire. Abarabure kutsyamuka. Abarabure kutsyamuka ahonaaho tubaronde. Kandi omu kubaronda n'omurimo gwa chairman w'egomborora omu constitution n'omurimo gwe, eiteeka niwe ririkugyema kukwata abazaire abatagariire baana aha mashomero. N'ahabw'ekyo nitwenda okukwatanisa kureeba ngu inspector of schools yaakireeba. Yaakiha Kaawo. Kaawo yaakireeta omu security committee twareeba ngu twagyenda omu b'amagomborora kureeba ngu buri bantu nibaronda abaana baabo. Obundi hariho amaka agarikuba gafurukire gagiire omu byanga ebindi. Kwonka abarikuba bakiriyo twaronda ekibaire aha baana n'ahabw'enki batakagarukire aha ishomero. Ok, yebare munonga. Zaaba shaaha ibiri n'edakiika 51, twine edakiika mwenda kuhika aha shaaha eya kashatu.